Andai sehari makan sekali nasi dan garam. Jhâ' akopa' nyangghu orkes dhâggi' rè. Sapa mènta India? Kèng lo' ngatèla' jhâ' nèka potongan Mekka mowa rè, Pak, ya. Sapa ghi' buru alè' sè anu? Oh, ini apa? Napa? Tokang son. Allahumma sholli ala Muhammad. Abu, mon ghi' lebur para rabu. Èkabbhiyaghi, kau adalah separuh napasku. Kapan sè binè' ka pasar, sè lakè' tapegghâ. Jhâ' nyabâna tadâ' saparo. Mon la kadhung bâji', ya Allah, patang laporraghi ka polisi. Èngghi, kan? Wah, ghi' ngangghuy status, "Atè ancor, cè' sarana." Pon, saya ulang. Manusia itu semuanya akan binasa. Manossa nèka bhâkal maso' naraka, kecuali orèng-orèng sè andi' èlmo. Terro dâ'. Sakèng dâri moljâna èlmo, mè' bâdâ helikopterra bhâreng, lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. "An-nasu kulluhum halka illal alimun." Manossa nèka bhâkal calaka, artèna sadhâjâ manossa bhâkal maso' naraka, kecuali orèng-orèng sè andi', artèna, dâri dhâbu nèka, dâri dhâbuna Imam Ghazali nèka nunju'aghi betapa hebatnya ilmu. Bahkan orèng sè andi' èlmo nèka lebbi utama ètèmbhâng orèng sè ahli ibadah, tapè ibadahna ta' pardu ka Allah ghârâ-ghârâ ta' ngangghuy èlmo. Nèka Kanjeng Nabi. An Abi Umamah, Nabi Muhammad toman adhâbu, "Fadlul alimi alal abidi ka fadli ala adnakum." Moljâna orèng sè andi' èlmo ètèmbhâng orèng sè ibadah, tapè ibadahna ta' ngangghuy èlmo. Padâ bân tang kautamaan bân palèng rendhâna kakè kabbhi, nèka dhâbuna Nabi Muhammad. Andi' èlmo, ta' ibadah para rabu. Kèng bâdâ sè ibadah tapè ta' ngangghuy èlmo. Ka'dinto ghi' lebbi moljâ orèng sè ta' andi' èlmo meskipun ta' ibadah, karna ibadahna orèng sè lo' andi' èlmo ka'dinto bânnè coma ta' essa, tor kadhâng dhâddhi lan-jhâlânna haram. Jelas, jelas, ghi? Jelas, jelas. Dhâddhi, orèng nèka ibadah nèka, mon ta' ngangghuy èlmo, ibadahna saos bânnè coma ta' essa, bisa saja haram. Ta' osa entar ka ibadah. Keseharian kaulâ bân ajunan ghârâ-ghârâ ta' ngangghuy èlmo bânnya' kalèro. Conto, è masyarakat è Madhurâ nèka kan bâdâ ungkapan, "Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan." Akhèrra mon bâdâ orèng afitna'an tatangghâ, "Jhâ' afitna'an orèng, Lè'. Afitna'an tatangghâ jhâ' lebbi rajâ dhusana ètèmbhâng matè'è orèng." Mon ungkapan nèka bhendher, maka ghu'-lagghu' kaulâ bân ajunan ta' osa afitna tatangghâ, langsung ngala'aghi arè', pas patè'è bhâi tatangghâ jâ. Apa mon afitna rajâ'ân bân matè, tang langsung matè'ana bhâi. Para rabu, kok bisa keliru? Karena kaulâ bân ajunan è dhâlem ka'dinto ta' ngangghuy èlmo. Padahal ini berasal dari satu ayat, "Waqtuluhum haitsu tsaqiftumuhum wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum, wal fitnatu asyaddu minal qatl." "Wa la tuqatiluhum indal masjidil harami hatta yuqatilukum fih, fa in qatalukum faqtuluhum, kadzalika jazaul kafirin." "Waqtuluhum," bunuhlah mereka, ca'èpon Allah. Orang-orang Islam, sampèyan boleh membunuh orang-orang kafir. Di mana pun sampèyan menemukan orang-orang kafir, sebagaimana orang kafir membunuh kalian. Apa-napa Allah mè' makon orèng Islam matè orèng kafir? Karena dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wal fitnatu asyaddu minal qatl." Allah makon matè'è nèka bânnè Allah nèka dengki para rabu. Tapè karna al-fitnah, fitnah nèka lebbi rajâ dhusana ètèmbhâng matè'è. Fitnah nèka bi' ulama tafsir èartè'èn "Al-fitnatu huwa asy-syirku." Sè èkoca' fitna nèka bânnè afitna tatangghâ, syirik ka Allah, kafir dâ' Allah. Nèka dhusana lebbi rajâ ètèmbhâng matè'è, para rabu. Matè'è nèka rajâ dhusana, tapè syirik ka Allah, kafir dâ' Allah ka'dinto dhusana lebbi. Jelas, jelas, ghi? Bâgi-bâgi bahasa, campo afitna'an kana' rajâ'ân bân matè'è orèng dhusana èko. Tung nèka. Polè. Sè gara-gara ta' ngangghuy èlmo ghulâ bân ajunan bânnya' kalèro. Ada kelompok pemahaman Islam yang mempunyai pernyataan bahwa Allah itu ada di atas. Sementara kaulâ bân ajunan Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto bhunten ta' adhâbu bahwa Allah nèka bâdâ è attas, para rabu. Karena mon Allah nèka bâdâ è attas, berarti Allah nèka bhuto tempat. Mon Allah bhuto tempat, berarti Allah nèka apes. Mangkana Allah nèka adâ' è attas. Bâdâ è ka'dimma Allah? Allah nèka bâdâ è dzât dhibi' sè kaulâ bân ajunan secara akal ta' bisa nerrangngaghi bâdâ è ka'dimma nèka Allah. Apa napa sebab? Karena Allah nèka tanpa bâtes, sementara otek kaulâ bân ajunan bâdâ bâtessa. Dâ' remma carana bhârâng sè bâdâ bâtessa ngokor Allah sè tanpa bâtes? Ta' bisa, manossa nèka bâdâ bâtessa, para rabu. Jhâu, sè è budi bi' kaulâ ta' èkatèla', sè è adâ' èkatèla', polana tèngal bâdâ bâtessa. Kopèng, mon semma' ka'dinto bisa èkèdhing, jhâu bisa ta' èkèdhing. Ma' bisa, polana kopèng bâdâ bâtessa. Tanang, mon sè jhâu nèka ta' bisa ètegghu', kèng mon sè semma' nèka bisa èènom. Arapa mè' akopa'? Apa nyangko ta' arjhâ ka kandhâ nga' ghulâ nè? Orèng akandhâ sambi mèkkèr nga' ghulâ nèka energi sè kalowar dâri saraf otak kurang lebbi 360 energi. Orèng akandhâ sambi mèkkèr, saraf energi yang keluar dari saraf otak itu kurang lebih 360 energi nèka sè kalowar. Pas sè maso' coma aèng potè, nganèka tekkor ta' eppo' kaè. Enten, cokop aèng potè ghulâ. Ghulâ ta' ngènom kopi, jhughân ta' ngènom ètè. Aèngnga biyasana. Ghulâ mon ghi' bâri' lo' ngènom susu. Malem padâ ta' ngènom susu. Sapa sè cè' ngurusè kalem-malemma apa jâ? Sè kemma sè nyambit ghi' buru. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, gara-gara bâdâ ungkapan Allah ada di atas, akhirnya pas bânnya' para rabu dâ'-nèndhâ'aghi. Kaulâ bân ajunan bâgiyân na'-ana' tor kadhâng kan-ponakan pas ngupload status, "Saya serahkan semuanya sama yang di atas," itu. Majâdhi' è attas. Apa ghulâ parlo mabeccè' nèka, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak menyatakan Allah itu ada di atas. Karena mon Allah bâdâ è attas, berarti Allah bhuto tempat. Mon Allah bhuto tempat, tempat nèka nyarè ghâbây, jhâ' lambâ' tempat nèka tadâ'. Sabellum tempat nèka èghâbây, bâdâ è ka'emma Allah. Ta' la bingong sè nyambidhâ nèka. Makanya, berkaitan kalabân Allah, kaulâ bân ajunan, wa thariqatul khalas tafwidun ilallah. Mas'ala Allah bâdâ è ka'dimma sè palèng salamet ca'èpon ulama, nèka sè ngangghuy èlmo nè. Massra'aghi dâ' ka Allah, Allah bâdâ è ka'dimma kaulâ bân ajunan ta' nèng-onèng, karna kaulâ bân ajunan sè berkaitan kalabân Allah nèka dibatasi dengan dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi dzatillah." Mon mèkkèr, jhâ' mèkkèr sè berkaitan kalabân Allah, tapè mèkkèr ponapa sè èghâbây bi' Ghustè. Mè' mèkkèr Allah, jhâ' mèkkèr sè èghâbây, kaulâ bân ajunan ta' onèng. Sè èghâbây Allah èpèkkèr, ta' ngartè kaulâ bân ajunan. Mè' mèkkèr Allah, cabbhi nèka lho. Sampè' mangkèn nèka tadâ' sè bisa ajâwâb. Cabbhi nèka sè peddhis napa kolè'na napa bighina? Nèka tadâ' sè bisa ajâwâb kalabân teppa' sampè' mangkèn. Ajunan ajâwâb, cabbhi nèka kolè' napa bighi? Nèka lakèng ta' onèng, nè' binè' rèng urusan pacabbhiyân nèka. Cabbhi nèka sè peddhis, kolè' napa bighi? Kolè'. Empèyan oddhiyaghi dhâggi', bighina buwâng, kolè'na kocèk. Mon peddhis entarè ka Bhângkalan, mènta kabin ka ghulâ. Dhâddhi nyangghu cè' bugângnga ghulâ bi' empèyan. Mon bâdâ sè adhâbu kolè'na peddhis, coba bighina buwâng, kolè'na kocèk, ta' kèra peddhis para rabu. Oh, iyâ berarti bighina. Coba la bâlik bi' empèyan, bighina kocèk, kolè'na jhâ' panoro', ta' peddhis. Kapan èkocèk èpapolong ma' bisa peddhis, pas è bun dimmana peddhissa cabbhina? Jhâ' mèkkèr cabbhi bâ ghulâ bân ajunan ta' onèng, pas mèkkèr Allah. Ghulâ toman tanya'aghi bi' na'-kana', "È ka'emma sè peddhis, Tan?" Bi' ghulâ jâwâb, "Jhâ' sa'-kasa', kana', cabbhi rè sè peddhis colo'na èko bi'." Marè teppa' rèya. Dhâddhi cabbhi nèka sè peddhis colo'na sapa, Ka'? Mala tang colo' ècapo' dâna. Cabbhi sè peddhis colo'na, yâ, kok. Jhâ' cabbhi bâ' ta' onèng, kaulâ bân ajunan pas mèkkèr Allah. Para rabu, makana mon ngangghuy èlmo, kaulâ bân ajunan ta' kèra kalèro. Mon ngangghuy èlmo, kaulâ bân ajunan bhâkal teppa', para rabu. Mangkana, orèng andi' èlmo ka'dinto lebbi utama ètèmbhâng orèng sè ta' andi' èlmo, meskipun ibadah. Dan kaulâ sering madâpa', makè la sè abhâjâng bungkolan bân sè alèm, kèng mon ta' ngangghuy èlmo. Wah, kajâ' takbir, Bu. Wah, Allah. Usolli. Allah. Allahu Akbar. Kèng sarongnga bulong. Makè hu akbar. Mangkana ca'èpon ulama, "Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Rèng ibadah, ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Bhender? Orèng sè ngangghuy èlmo nèka takbir cokop sakalèyan, Ka'. Allahu Akbar. Kèng mon ta' ngangghuy èlmo sapora, tor kadhâng èco-koco jin. Usolli. Usolli. Kèng ta' langkong, ta' langkong. Bânnè kapan was-was nèka pas budhu, tor kadhâng ulama rajâ bâdâ was-was para rabu. Kèng ca'èpon ulama, biyasana sè palèng ghâmpang èntarè was-was nèka orèng budhu ta' budhu, pènter lo' pènter. Biyasana kalompong sè neggu' mik nèka. Abâ ghulâ nèka kan lo' pènter, Ka'. Kala' jhâng-onjhâng ta' kèng polana ghântheng, dhâddhi bâk semmo campur meskipun ta' andi' èlmo. Mon bâdâ sè ngoca' ghulâ jhubâ', kèng sè ngabâs semma' ghâllu. Coba ghulâ nè jhelling di Palduding, Pak. Tèmorra Tebeta. Wah, lo' paddhâng jhubâ'. Apa kan bâdâ terkadang, usolli, usolli, usolli fardhu. Allah, Allah, Allahu Akbar, adzan duhur jâ. Adzan jâ bânnya' takbir. Apa kan lagi? Mangkana ca'èpon ulama, Al-Imam Az-Zarkasi salah satunya, was-was nèka ghâmpang carana mon ngangghuy èlmo. Dâ' remma, tarkul ihtiyat. Carana nambhâi was-was nèka sèttong, jhâ' tè-ngatè. Mon jhân tè-ngatè sajân was-was. Karna ca'na sampèyan nèka terro èpabhâghussa. Allahu Akbar. Bi' sètan, ta' essa, Ka'. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Usolli, usolli. Allah, Allah, Allah. Anu, ada biasanya. Ca'na sètan, ah. Lo' essa, Ka'. Allah, Allah. Usolli, usolli. Ya, tegal so bisa usolli jiyâ. Padahal ca'èpon ulama, la was-was itu caranya gampang. La jhâ' tè-ngatè la tarabâs. Sètan sè akoto' jâ labân. Allahu Akbar. Ta' essa, Ka'. Bikin matana ta' essa, ya. Ya, jhâ' bân colo' bân atè, mon bân colo' ghemmet bân jâng-bâjângnga ta' essa. Apa mon ta' sanèka para rabu lebbi pas audhu, jhâ' rèngan satengnga jam tor kadhâng. Jhâ' rèngan ta' dhâddhi karo kèng aèng èkowar bân cantèng. Nawai. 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 Asyhadu du, du, du. Nawai. Nawaitu shauma ghadin an ada. Jadi joko cobi walhan sampèyan. Dâ' kan walhan kan? Sè la nyalaè jeddhing nèka kan walhan. Walhan nèka adhânte' è jeddhing. Sampèyan bân audhu èentarè walhan nèka mangkana apa? Nawai. Nawai. Nawai nèka teppa'na walhan. Mangkana sampèyan jhâ' endâ' co-koco. Sampèyan mè' pola kol 3 malem maso' ghâlem jeddhing. Pas macem bâdâ rèng abâ' kalembâ' è lem jeddhing. Dhuli tanya'aghi, Bu. Walhan. Ngako, ngako, walhan padâ iyâ. Mè' pola teppa' ka mattowana ghâdhuk bân cantèng cèthak ka jâ' Sapa mon nyèmpè' takèpè' ghi' buru? Ma' ghâridhu jhâ' karo nèko jam, Bu. Sapa sè ambuwâ, ma' iyâ? Èngghi mangkana jhâ' terro tao lo' ètegghu, deh. Jhâ' rèng mon ta' ètegghu penasaran. Ejjhâm. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, mangkana sakèng dhâri moljâna èlmo para rabu, mon ngangghuy èlmo ka'dinto, maka bhârâng sè asalla sabiyasa bisaos kalabân èlmo dhâddhi lan-jhâlân paraddhu dhâddhi ibâdâ. Allahumma. Kèng mon ta' ngangghuy èlmo sè ibâdâ ka'dinto ta' paraddhu dâ' ajunan Allah Subhanahu. Mangkana kalabân èlmo nèka sadhâjâ bhâkal dhâddhi lan-jhâlân bhâjrâ. Mangkana dhâbuwâghi sareng Al-Imam Ghazali, èpakowat dhâbuna, "An-nasu kulluhum halaka illal alimun." Manossa nèka sadhâjâ bhâkal calaka, kecuali orèng-orèng sè andi' èlmo. Mandhâr teppa'a ka pottrana kaulâ ajunan. Amin. Lah, mon la berkaitan bân èlmo nèka molja, bâsa. Mon la berkaitan bân èlmo nèka napa'a saos, pas noro' molja. Mangkana kaulâ bân ajunan anyo'on, na' poto-na' poto kaulâ bân ajunan sè bâdâ è ka'dinto mandhâr ollèya èlmo kabbhi, bân èlmona mandhâr manfaatdhâ kabbhi. Amin, Allahumma. Pon, sèttong nèka. "An-nasu kulluhum halaka illal alimun." Manossa nè bhâkal maso' naraka kecuali sè andi' èlmo. Saamponna èlmo nèka èkollè, ponapa langsung salamet para rabu? Èterrossaghi sareng Imam Ghazali, "Wal alimuna halaka illal amilun." Orèng nèka makè la andi' èlmo, kèng mon èlmona ta' èamallaghi, maka orèng ka'dinto bhâkal maso' naraka. Bahkan, bâdâ sèttong dhâbu, bahwa al-alim wa lam ya'mal bi ilmihi mu'adzabun qabla ubbadil asnam. Orèng sè andi' èlmo, ta' èamallaghi èlmona, maka budiyân maso' naraka ghâlluwân bân orèng sè nyembhâ patung. Dan kaulâ toman mèreng sèttong dhâbu dhâri sala sèttong ulama besar di Indonesia. Dhâbuna sanèka, èngghi bhendher bahwa orèng mon andi' èlmo nèka budiyân maso' naraka ghâlluwân bân orèng sè nyembhâ patung. Tapè sè èmaksod ghâlluwân dhâri orèng nyembhâ patung nèka, ma'lè dhuli èangka' dhâri naraka jhungadhâ'ân. Dhâddhi, sakèng dhâri moljâna rèng andi' èlmo makè maso' naraka, dhuli èsabâ' kaadâ' ka naraka, kèng ma'lè dhuli èangka', ma'lè dhuli lastarè sèksana. Dhâddhi, bânnè pas orèng andi' èlmo ta' èamallaghi jhubâ'ân bân rèng kafir, para rabu. Mon pas orèng andi' èlmo ta' èamallaghi ka'dinto jhubâ'ân bân rèng kafir, ya ta' osa mondhuk dhâddhi rèng kafir kabbhi bhâi. Kan sanèka mafhum mukhalafana dhâggi' ca'na na'-kana' santrè. Bhunten, èlmo nèka pagghun lebbi molja, para rabu, sehingga orèng sè andi' èlmo maso' naraka budiyân èkoca' ngadhâ'ân bân orèng sè nyembhâ patung lakar ngadhâ'ân, tapè maksodda ma'lè dhuli èangka' sakèng dhâri moljâna, pa'-napa'na mon la berkaitan bân èlmo molja, Ka'. Pa'-napa'na, "Wa kullu ma yata'allaqu bil ilmi syarif syarifun indallah." Mon la bâdâ sangkut paot bân èlmo nèka molja, para rabu. Mon la pa'-napa bâdâ sangkut paot bân Qur'an, molja. Qur'an èsabâ' ka katthok, katthok pas anyama katthok ka Qur'an. Qur'anna makè tadâ' ka katthok, kan nèka sè toju'â tako' orèng. Èngghi, kan? Kolè'èng sapè. Kèng èghâbây kolè'èng Qur'an. Makè kolè'èng sapè èyom-cèyom. Tèngghu kolè' sè dhâddhi dhing hadra ro. Ko ta' èsanta petthok bân arè. Apa kan padâ kolè'. Èngghi, kan? Para rabu, orèng biyasa kèng toju' bân kèyaè. Orèng biyasa kèng toju' bân kèyaè. Kèyaè èangka'è ghedhâng, èyadhi'eng èangka'è kèya. Kèyaè ghi' lo' mondhut, èyadhi'eng la abi' tello'. Apa èngghi ongghuwân? Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad sè adhâbu, "Man jalas janas." Mon la apolong nèka èpapolong. Mon la abu hubungan bân bhârâng molja nèka noro' molja, para rabu. Mangkana dhâbuna ghellâ' Kèyaè Abdul Wakil, èngghi. Jhâ' mon lambâ' ca'èpon, mon ka orèng aghuru, makè la ka, kanapa la aghuru kèya kan sanèka, makè la ka pondhugghâ aghuru kan sepeda apa, èsabâ' dhi jhâuna ca'èpon lambâ' ta' èngghi. Ya, mon lambâ' nèka nyapo ghulâ. Mon bâdâ santrè asepedaan otabâ lambâ' nèka ngangghuy jhârân, mon bâdâ santrè ajhârânan, pas bâdâ ghuru è bun bârâ', toron dhi jhârân ètonton jhârânna. Dan ghulâ ghi' nyapo. Karna ghulâ kalahiran taon 89. Dhâddhi ghulâ nèka mangkèn omor 17 taon. Nyapo, nyapo, nyapo. Ghi' ghus-bhâghus jhâmanna ghulâ lambâ'. Jhâ' lambâ' makè la lagu nèka, lagu cinta nèka ta' ngès-mèrengngès nga' mangkèn. Coba lambâ' ghu ta' sanèka. Yang namanya tangan dalam pacaran. Dâ' iyâ, ro? Laguna Ahmadi bân Ida Laila. Makè lagu cinta sopan lambâ'. Mon mangkèn na'-kana' lahir taon 2020, kèdingngaghi laguna. Waktuku kecil aku tak tahu yang mungil-mungil. Kusentil-sentil, kukira pentil, tak taunya sudil, ya, kok. Ngaku apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' nèka toron nongghu dâri jhârân, nyapo ghulâ nèka, jhâ' nompa' jhârân toron, pas ètonton jhârân. Adhu, mon mangkèn, Ka', bâdâ ustad è bun bârâ'. Pas na'-kana' sepèdaan, pas toron dâri sepèdana, pas ètonton sepèdana. Haram kèng dâ' bengsinna, jâ. Iyâ, apa jâ' mangkèn èdâdâ, Ustad? Tadâ'. Èdâdâ, jâ' asalaman mangkèn di attas sepèda, dhi. Tapè nèka è Bhângkalan, mon è kanto lo' ngoca' polana sara'an. Laèn mangkèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi cokop andi' èlmo bhâkal salamet. Bhunten para rabu. Orèng sè andi' èlmo, mon èlmona ta' èamallaghi, pagghun maso' narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng sakèng dhâri moljâna èlmo, orèng sè andi' èlmo makè maso' naraka, ka'dinto èpamaso' dâ'-adâ', ma'lè èangka' dâ'-adâ', sakèng dhâri moljâna orèng sè andi' èlmo. Mangkana, anyo'on sè partama, pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto mandhâr èlmo ètotta'a ka dâdâna kalabân ghâmpang. Amin. La sè nomer duwâ', "Wal 'alimuna halaka illal 'amilun." Makè la andi' èlmo para rabu bhâkal calaka, makè andi' èlmo bhâkal maso' naraka, illal 'amil, kecuali orèng sè ngamallaghi èlmo. Dhâddhi andi' èlmo malolo ta' cokop èghâbây salamet mon èlmo ka'dinto ta' èamallaghi. Mangkana pantes èlmo nèka sè malarat bânnè èkollèna, tapè èamallaghi nèka. Mon èamallaghi nèka manfaat nyaman. Mangkana As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki pas adhâbu sanèka, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah wa naf'uhu bil khidmah wa barakatuhu bi ridha syaikh." Èlmo nèka mon kor terro èkollèya ghâmpang, kor la asakola bân arè pagghun alèm. Kor la li-bâli pagghun pènter. Èlmo nèka ta' malarat, mon èli-bâli pagghun apal para rabu. Ta' parcajâ? Èbuktèyaghi bi' dhân ghulâ mangkèn bahwa èlmo nèka para rabu, sè pentèng kor la li-bâli, adâ' ta' maso'. Ghulâ mangkèn nyebbhudhâ bhârâng sè bâdâ è kanto nè. Bi' sampèyan pèrengngaghi, kèng bi' sampèyan jhâ' kènga'è. Ghulâ ngoca' napa'an bi' sampèyan jhâ' kènga'è, bi' sampèyan kaloppaè. Pèrengngaghi nè. Terpal, karpet, terop, karpet, korsè, sutingan, karpet, bangku, emmik, karpet, lampu, kaca, karpet, keramik, sound system, mixer, karpet, tembok, bâta, ghentèng, karpet. Napa sè èkènga'è? Ma' bisa enga' kabbhi, jhâ' ghulâ la ngabâlâ èro jhâ' kènga'è. Ghulâ kan la messen ghi' buru ka sampèyan, jhâ' kènga'è. Ma' satanya'an enga' kabbhi ka karpet, jâ. Apa napa? Lha, nèka dhâbuna Sayyid Muhammad, èlmo nèka masong ta' malarat, kor la li-bâli para rabu. Mabuk. Mè'ot. Arèya ghellâ' pan ngoca', kor la li-bâli pagghun maso' bhâi la ghellâ' penthongnga bân tisu rè. Orèng abahas èlmo. Abânggi mon sakalèyan bâk malarat, Ka', kèng mon li-bâli adâ' sè malarat, adâ' ta' maso'. Èlmo. Sè malarat èlmo nèka bânnè èkollèna. Tapè kapan èlmo nèka èkollè sè èamallagina. Nèka sè malarat. Meskipun dengan metode berbeda-beda, kan nèka bâdâ TK lagi kanto ghi. Mon ka TK nèka laèn, ta' osa li-bâli, sè penting metodenya harus belajar sambil bermain. TK, taman kèrè'-kèrè'. Mangkèn aobâ PAUD. Onèng PAUD, sampèyan? PAUD nèka lakèna bu'ud. Apa kan èngghi? Sampèyan jhâ' padâ, Bu. Ya, apa kana' makè ta' sakola PAUD, jhâ' rèng adâ' sè ngajhâri anyanyi. Na'-kana' nèka lakar metodena kodhu anyanyi, mon ta' anyanyi ta' kèra onèng nèka. Ta' bisa. Mangkana kètab nèka bâdâ kalam nadhom, bâdâ kalam nasar. Mè' nadhom, mon ta' ngangghuy nadhom, mon ta' èlaguwaghi, na'-kana' ta' apal. Mon èlaguwaghi, "Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani." Ma' èlaguwaghi, mon èlaguwaghi na'-kana' apal. Sè nè'-kènè'an nè pas èbâlâi, Nabi Muhammad itu ayahnya Abdullah, kakeknya Abdul Muttalib, istrinya Siti Khadijah. Tanya'aghi marèna, apal kana'? Ha. Kèng mon èghibâ alagu, Abdullah nama ayahnya, Aminah, Abdul Muttalib, Abu Thalib. Ah, bânnè karo sakènè' makè sè towa apal. Lebbi embung, mè' ta' apal cè' noro' asakola jhuwa. Lah, kan noro' ro, kèng ngopan noro'. Arowa sè jân koros, jhâ' jhâjhân pas tamba pèssèna. Sakènè' abi' 2.000, embu'ung 7.000 abi'. Iyâ mangkana jân bânnya' asakola TK, jân polempo. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa nami ngangghuy lagu? Mon ngangghuy lagu nèka adâ' ta' apa la. Ghulâ lagu nèka para rabu èajhâri lambâ' TK ghi' tadâ', ghi' samantan ghulâ bânnè TK nyamana kelas sifir. Kèng sampè' mangkèn ghulâ pagghun apal. Satu, satu, aku cinta Allah. Dua, dua, cinta Rasulullah. Tiga, tiga, cinta ibu bapak. Satu, dua, tiga, jalan masuk surga. Nèka taon 95 ghulâ ajhâr. Kèng sampè' mangkèn ghulâ pagghun apal. Apa-napa? Polana sè èpamaso' lambâ' ketika ghi' kènè' pas ngangghuy lagu. Kèng mangkèn bi' na'-kana' laguna pas èobâ. Satu, satu, ayah tutup pintu. Dua, dua, ayah padamkan lampu. Tiga, tiga, ibu buka baju. Èterrossaghi bi' sè konè'an. Satu, dua, tiga, punya adik Bayu. Mangkat polè helikopter aja. Lebur dinnan. Mang lo, kala' cè' lèghâna, iyâ, kèng ka'dinto nèka termaso' airport ka'dinto nèka. Bandara berarti. Berarti mon la amonyè berarti la satengnga jhâm. Tet, berarti la mangkat pas. Ghi' satengnga jhâm aghi', tet, tako' èdina'aghi, nèghin tabâng tako' ghulâ nyecer. Apa tanggi? Jhâ' ghi' buru èlangghâr nèka. Kapan kèyaè toron dhi kanto langsung èyatorna adhâ'âr. Sè èlangghâr èyatorè adhâ'âr kabbhi, pas ghulâ èpanggil kanto. Iyâ ghulâ ta' ngakan bi'-dhibi'â. Iyâ enjâ' kèng tako' èkaloppaè dhâggi'. Mon pas ghulâ kapan toron dhâggi', pas sakalangkong rabuna nèghin molè ka èngghi. Ghulâ nèka pangajiân mangkèn nèka duwâ', kèng mon kadhung tapalang pangajiân du kalè nèka ta' ngakan sakalè. Pangajiân sè partama, ta' kèra adhânte' ustad aghâr ngallèya èko. Anganga la. Dâpa' sè nomer duwâ'. Èpaongghâ tempona la salaèn adhâ'âr. Molè dhâggi' jhâ' la kol 12, langsung kalowar. Molè mobil jhâ' dhing lapar, becco ghulâ ngakadhâ berkat, pan èpamaso' teppa' ka bherrâs bânnya' lettèk. Napa? Èngghi kèng matta'an sè mobil, ya, Pak. Mon bherrâs konèng kakan jhâng bânnè ajâm ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. La mangkèn nèka sè malarat èlmo para rabu, bânnè èkollèna tapè èamallaghinah sè malarat. Kan nèka mangkèn yang menjadi permasalahan. Sampè' ghellâ' dhâbuna kèyaè, èlmo nèka mangkèn yang banyak itu adalah bukan orang bodoh, sadhâjâ pènter tapè kèng ta' patè bhendher. Èngghi kan? Kan sanèka mangkèn nèka. Bânnè kèng ta' alèm. Alèm tapè èlmo nèka ta' èamallaghi. Maka apa yang menjadi alasan, ponapa sabâbbhâ ma' èlmo nèka mangkèn ta' manfaat? Ada satu ungkapan dari Imam Malik. Beliau pernah menyatakan, "La yasluhul amru akhiru hadhil ummah illa bima qad saluha bihi awwalaha." Urusan umat akhir mangkèn ka'dinto para rabu ta' kèra toman bhâghus, ta' kèra toman saè, kecuali ngangghuy cara kona. Sè cara kona ka'dinto lambâ' toman ngèbâ dâ' kasaèyan. Mon mangkèn èlmo nèka terro manfaata polè, maka metode lama, cara-cara lama sè lambâ' cara nèka toman ngèbâ dâ' kasuksesan, mangkèn kodhu ghuna'aghi polè para rabu. Mon Allahumma sholli ala Muhammad. Pon tèghâl nyarèngan sowara ghulâ, panyarèng dhâddhi ghulâ. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon cara nèka aobâ, èlang. Iyâ, kèng adhânte' dâ' iyâ bâ ghellâ'. Mara la amonyè polè, ha. Yâ la tako' ongghu nèka. Adhu, salon tako' ka orèng. Abâ' mon pas jebbol, emmè ka ghulâ sè èambâ' marèna. Sapora, sapora operator nyata. Napa? Oh, yâ mon dhing dhibi', mayu pakajâ'ân, Ka'. Dhing dhibi' ongghu nèka. Alhamdulillah. Jhâ' sanèka, Ka', tako' berkat èconḍhât marèna mènè. Ghulâ sè rogi marèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon cara nèka èobâ para rabu, maka èlmo ka'dinto ta' kèra padâ bân lambâ' barokana. Apa-napa mangkèn ka'dinto mè' bânnya' èlmo ta' barokah, èlmo ta' manfaat. Carana ngajhi mangkèn ampon ta' padâ bân carana orèng lambâ' ngajhi. Bhender? Hormatta santrè ka ghuru mangkèn ta' padâ bân carana santrè lambâ' hormat ka ghuru. Bhender? Tako'na santrè ka kèyaè mangkèn ta' padâ bân tako'na lambâ' santrè tako' ka ghuru. Jhâu, para rabu, jhâu. Mon lambâ' nèka luar biasa. Jhâ' lambâ' nèka mon ngajhi ka sèla, ngajhi lambâ' nèka kan ngènep è dâlemma kèyaè. Ngènep è dâlemma kèyaè lambâ' nèka, santrè nèka ngènep mangkat kol 5 molaè ghi' lagghu. Ca'èpon santrè Bhângkalan èkoca' santrè mosengngan. Tao nèng kanto mè' ènyamaè rèng-ghârângan pola. Padâ mosengngan. Mosengngan nèka lambâ'. Santrè lakè' tèdung langghâr lao', santrè binè' tèdung langghâr dâjâ. Langghâr lambâ' nèka bolos adâ' tabingnga. Lampuna lampu talempè', èpatè'è tako' tobbhâr, bân polè èmannya' gassa tako' tadâ'. Santrè lakè' langghâr lao', santrè binè' langghâr dâjâ, langghâr tadâ' labângnga. Lampuna èpatè'è, mè' bisa aman. Torè pèkkèr, mon èpèkkèr mangkèn ghu maso' akal, Ka'. Oddhiyaghi mangkèn. Santrè lakè' langghâr lao'. Santrè binè' langghâr dâjâ. Labângnga jhâ' jokè. Lampuna patè'è. Tèngghu ghi' lagghu mon ta' bânnya' sè lèbâr taporop. Abâ' ta' lo bisa jhâu. Jhâu. Jhâ' mon lambâ' zaman jân-ojânan nga' mangkèn, na'-kana' lambâ' omor 13 taon, lakè' binè' aca'-kèca' ka jân-ojânan, Ka'. Abângkang maèn sot-kolosotan, ngoy-langngoyan. Mon mangkèn jhâ' ngoy-langngoyan, nyellem mongghu. Bâ ka songay, ka songay. Lambâ' nèka noghuwi padi, lambâ' noghuwi kacang. Na'-kana' lambâ' nèka para rabu. È sabâ nèka aghâbây ma'-roma'an, kaju ètaccek pa'-empa', ètabingè sampèr, è attas èataè ompay bân dâun ghedhâng. Lakè' binè' neng è dâlem ajâgâ ajâm. Cang-rèngkona èkoca' amaèn ma'-roma'an. Aman. Mon mangkèn ca' amaèn ma'-roma'an. Tako' andi'na ana'an. Nah, tapa positif kok. Ta' bisa. Bahaya, Ka'. Bahaya. Mangkana urusan dhusa nèka kan duwâ' nèka bhungkana. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfad din." Orèng nèka mon la abinè aghâmana saparo samporna. Apa-napa? Sè bahaya urusan nèka. Dhâddhi akabin ka'dinto para rabu, nèka nilaiya saparo è dâlem aghâma. Mè' saparo. Kalakowan dhusa nèka terjadi kan gara-gara duwâ'. Sèttong gara-gara tabu', urusan dhunnya. Nomer duwâ', è bâbâna tabu'. Apa bâbâna tabu'? Lèbu-nebbhu. Apa tanggi? Mangkana orèng mon akabin nèka nilaiya saparo aghâma nèka samporna. Sampè' orèng mon beccè' ka parkabinan, ta' èako ommat bi' Nabi Muhammad. "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati." Sapa sè beccè'? Raghiba an nèka bânnè ta' endâ', tapè beccè'. Raghiba an nèka ta' padâ bân raghiba fi. Mon raghiba nèka agandheng bân fi, ma'nana senneng. Kèng mon raghiba ama'na bân an, agandheng bân an nèka ma'nana beccè'. Dhâddhi sè ta' èako ommat nèka bânnè ta' endâ' akabin, tapè beccè' ka parkabinan. Mon karo ta' endâ' akabin, ta' ponapa. Kan bâdâ biyasana rèng lakè' ta' endâ' abinè. Bâdâ biyasana. Èro abinè pa ta' ghellem. Lo' pa-apa mon karo kèng ta' endâ' abinè. Kèng karo mon ghulâ bâghetton. Ma' bisa jhâ' rèng jang-bujang soro abinè ta' endâ'. Jhâ' ghulâ sè andi' binè terro abinèya polè. Enten ambu ghulâ ka janda mangkèn. Ghulâ jherrâ abahasan janda ro' pangajiân. Ghi' 2024 ka sè ghulâ umroh para rabu, ketika atawaf ghulâ è Ka'bah, ghu ta' ghulâ pas èkèpè' bi' janda. Rèng Bangladesh long-cellong jâ-rajâ. Nè'-binè'an. Iyâ dâ' ghulâ janda, iyâ rèng janda. Pello jhâ' rèngan ta' ollè amènnya'an, bâuna. Adhep ka adâ' teppa' ka bengkong, adhep ka èrèng teppa' ka pè'-keppè' ghulâ. Ghulâ pèngghir Ka'bah, "Ya Allah, sapora, ya Allah, ngara ghulâ polana pangajiân pakandhâ janda kassa bâlâmbâ." Mangkana ghulâ ghânèka, ambu pangajiân lo' toman nyarèyan janda. Dhâddhi ghulâ mangkèn nyarè paraban. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, apa-napa ma' laèn? Mangkèn nèka ilmu nèka barokana èangka' bi' Allah. Apa-napa ilmu nèka barokana mè' èangka'? Sehingga ilmu ka'dinto mangkèn bânnya' tapè ta' èamallaghi. Gara-gara sambhungan santrè bân ka ghuru nèka mangkèn pegghâ'. È ka'dimma nèka? Semua lapisan. Bân è ka'dimma saos mangkèn nèka sè tidak ada nèka. Dhâddhi mangkèn nèka para rabu, antara hubungan santrè bân ka ghuru mangkèn nèka, yang dianggap itu guru, ka'dinto sè bânnya' è masyarakat, mon ghuru nèka mangkèn soghi nèka èangghep kèyaè ongghu. Kèng mon ta' patè soghi, makè ngajhâri lip-alibbhân, èpèntaè tolong matoron ghentèng. Èpèntaè tolong ngangko' kaju. Nèka mangkèn sè bahayana. Dhâddhi ilmu nèka mangkèn moljâna èokor dhâri soghi ta' soghina. Tèngghu bi' sampèyan. Ghu ta' sè èmoljâ'aghi bâgiyân sè ghi-soghi kabbhi. Mon sè ta' patè soghi, makè ngajhâri lip-alibbhân, makè ngajhâri duna bhâjâng, ghu patè èna-karèna mangkèn. Èngghi, kan? Korbanna sèra? Ghuru tolang. Sèra ghuru tolang nèka? Palèng èkabhuto kèng ampo èlang. Lambâ' sè cè' ngastètèna ka ghuru tolang nèka. Mon koca' ngajhâri lip-alibbhân para rabu, mon koca' ngajhâri duna bhâjâng, ngastètè lambâ' bân malem Jum'at è atèna rebbhâ. Mangkèn ghuru lip-alibbhân nèka ta' èna-karèna, bi-lebbi pas santrèna ngallè ka pondhuk rajâ, pas alèman bân ghuruna. Èkakanca ghuruna mangkèn. Nèka sè dhâddhi ilmu nèka pas tabâr mangkèn. Coba perhatikan bi' ajunan. Kan nèka ghuru tolang mangkèn sè èlang, kan? Padahal antara Kholil Yasin bân ghuru tolang nèka jhâu, mon ghulâ coma noddhuwaghi. Mon ghuru tolang nèka ngater bânnè noddhuwaghi. Tapè mangkèn tèngghu rowa jhâ' pangajiân. Ya Allah, dhân ghulâ sè ampo ngatèla. Mon pas marabu kèyaè dhâri Jhâbâ Tengnga, pas kèyaèna ngangghuy Alphard, sala ngangghuy Alphard ghi' ajuba'an, pas surbanna enga' ghâddhângnga kelkel 70 kalè. Toron dhi mobil pas ghi' èambâ' bân hadrah. Abu, sè arebbhu asalaman tako' ta' nyapo asalaman ka kèyaè sè dhâri Jhâbâ Tengnga, ghuru ngajhina èdâ'-èdâ' sokona para rabu. Ènyak-pènyak. Èngghi, kan? Mon bâdâ kèyaè dhâri jhâu mangkèn nèka, abu, ghâjâ' sè mènta foto. Foto, kèyaè, ghâbây kenang-kenangan. Foto, ghâbây kenang-kenangan. Ghuru ngajhina adâ' fotona lèka. Adâ' sè pas fotona ghuru ngajhina bâdâ è romana. Kabbhi ghuru-ghuru. Dhân ghulâ ta' larang panjhennengngan nèka hormat dâ' kèyaè sè dhâri jhâu, kèng ta' langkong hormat ka kèyaè sè dhâri jhâu, jhâ' sampè' korang ajhâr dâ' ka ghuru ngajhi sè ngajhâri lip-alibbhân bân duna bhâjâng. Karna mon ka'dinto ètorot para rabu, ilmu sè kaollè ta' kèra manfaat, barokana bhâkal èdhâbu sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa ma' akopa'? Iyâ, jhâng tersinggung. Wah, ngoca', jhâ' onjhâng polè kana', ajhâ' gung-singgungan. Sapora, ghulâ bânnè nyinggung, nèka nyamana nabrak. Mon nyinggung, iyâ èngghi, Ka', jhâ' dengan tokang pècet ghulâ. Nyamana pècet sakè', kèng mon èjâ-kajâ biyasana ampo bârâs rogâna. Èngghi, kan? Èngghi, kan? Mon bâdâ sèttong orèng asakola sèttong pendidikan, asakola ka ghuru langghârân, ngajhi ka ustad ngajhâri duna bhâjâng bân lip-alibbhân. Marè nèka pas ngallè ka pondhuk rajâ. Molè pas alèman. Ghuruna sè ngajhâr lip-alibbhân, bhunten ta' patè alèm, jhâ' karo onèng Qur'an. Santrèna jhâ' la marè ngallè ka pondhuk rajâ onèng maca kètab para rabu. Tor kadhâng pas korang ajhâr. Dhân ghulâ madâpa' è man-ka'dimman sapora. Jhâ' karo kètab gundul, makè sè ajhânggu'ân ontal kètabbhâ nèka. Kèng mon korang ajhâr ka ghuru sè ngajhâri lip-alibbhân, èlmona ta' kadhâddhi lan-jhâlân salamet. Apa-napa sabâb? Sè dâpa' ka I'anatut Thalibin lèbât alif sè èajhâri ghuru ngajhi ghellâ' kassa pagghun. Mangkana ca'èpon ulama, "Al-afdalu lil mubtadi walau ahsana lil muqtadi." Kaotama'an pagghun èkaandi' sè adâ'ân makè la alèman sè budiyân. Pagghun moljâ'ân ghuru lip-alibbhân makè alèman santrèna para rabu. Jelas? Jelas? Kaulâ serrèng aberri' conto, mè' abhâsa orèng. Bhârâng bhâi palang adâ'ân nèka moljâ'ân, bhârâng. Lambâ' è Toronto Rajâ nèka ghi' taon 2000, tiap sepeda motor ènyamaè Honda kabbhi bi' empèyan. Honda kabbhi, Honda lakè', Honda binè', padahal Honda lakè' nèka Yamaha. Honda binè' nèka cem-macem, bâdâ Suzuki, bâdâ Isuzu. Bâ ta' la karè susu. Semmes rowa. Bâ kan bâdâ Suzuki. Bâ Kawasaki rowa. Sè pas ngoca' Suzuki, pas ghellâ'-ghellâ' bi' empèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè orèng kanto ta' tao-taowa, pokok pal sepeda motor nyamana Honda. Ma' ènyamaè Honda. Pola lambâ' sè adâ' sè dâteng nyamana Honda. Dhâddhi kapan kabudi Honda kabbhi. Torè, sampè' mangkèn messinna aèng kassa napa nyamana? Padahal merekka Shimizu. Dimma bâdâ merek Sanyo mangkèn, rang-rang maghi bâdâ'â. Kèng orèng kanto ta' nèng-onèng, pokok pal messinna aèng Sanyo. Nèka aèng napa nyamana? Tapa Aqua. Padahal nèka labinè. Bâ kan èngghi kan labinè. Labinè kan bâta maksud. Kan dâri bâta-bâta nèka. Mangkana nyamaè labinè. Labin. Tapè orèng tor kadhâng ta' abhâsa nyama. Pokok pal aèng nèka Aqua. Mè' Aqua. Polana lambâ' sè ombâr dâ'-adâ' merekka Aqua. Kabudi ta' tao jhâ' la abinè, jhâ' la alakè. Aqua kabbhi. Torè. Napa polè? Oh. Bânnè. Oh, èngghi bensin. Èngghi bhender bensin. Mangkèn ghu bâdâ bensin. Jhâ' samangkèn sè bâdâ Pertalite, Pertamax. Tao-taowa. Mellè apa, Ka'? Bensin. Sarimi polè. Lah, mangkèn ghu bâdâ Sarimi, jhâ' sè bâdâ mangkèn Mie Sedaap. Mie Sedaap, kèng orèng tao-tao pokok pèllengnga' kassa' iyâ Sarimi. Mè' nyamaè Sarimi, sè ombâr dâ'-adâ' lambâ' nèka merekka Sarimi. Kabudi tao-taowa pokok pèllengnga' kassa' ghi' Sarimi. Mellè Sarimi na, Bu', èberri'i Mie Sedaap. Sala ghellâ' sambi molè. Kan padâ bingong sè mellè bân sè ajhuwâl nèka. Jhâ' rèng mellè Sarimi èberri'i Mie Sedaap langsung molè. Para rabu, nèka nunju'aghi bahwa al-afdalu lil mubtadi walau ahsana lil muqtadi. Kautamaan nèka pagghun èkaandi' bi' sè dâ'-adâ' makè ghântengan sè budiyân. Mangkana mon santrè ta' langkong, jhâ' loppa ka ghuruna, makè la alèman santrèna. Mon nèka ètorot para rabu, mon hubungan nèka èpaèlang, maka èlmo nèka bhâkal èangka' barokana, makè alèm ta' kèra manfaat èlmona. Jhâ' tor kadhâng mon è Bhângkalan mangkèn, pan ta' bânnè pèlèyan, jhâ' makè ghuruna pas èkamoso, pan ta' bâdâ pèlèyan. Pas ghi' ngoca', "Iyâ, Lè', engko' jiyâ mon masalah hokom atoro' kèyaè, kèng mon pèlèyan hati norani." Dhâddhi rèken nyangghu ghuruna ta' nyangghu, nyangghu ta' andi' atè berarti. Èngghi bâdâ è Bhângkalan tanya'aghi, "Mèlè sè kemma, Ka'?" "Iyâ, ta' noro' cekcek, noro' tèkos. Ta' noro' 50, noro' 100." È Bhângkalan mon è kanto bhunten, Ka'. Mon nyaghi kanto, cè' kanto ghi' hebat. Mèlè sè kemma, Ka'? Rèng awam ko' na' lo' tao, ko' noro'a kèyaè. Dhu, iyâ, mon Tolontoraja. Tepuk tangan Tolontoraja nèka. Oh. Jhâ' na' ko' noro'a kèyaè, jhâ' engko' rèng budhu, pala ca'na kèyaè mèra, engko' mèra, ca'na kèyaè biru, engko' biru. Maksodda, Ka'? Iyâ, sè mèra atosan, sè biru èketan. Pon, dhâddhi orèng nèka bhâkal maso' naraka kecuali orèng sè andi' èlmo bhâkal calaka, kecuali sè ngamallaghi bhâkal calaka para rabu, kecuali orèng-orèng sè ikhlas è dhâlem ngamallaghi èlmona. Makè ngamallaghi, makè andi' èlmo mon ta' ikhlas, ta' sadhâjâ amal nèka ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' sadhâjâ kalakowan ka'dinto paraddhu, karna ikhlas ka'dinto parlo èpakaadâ'. Napa sè ènyamaè ikhlas? Ikhlas ka'dinto sadhâjâ sè èkalako murni niyatta kèng karna Allah Subhanahu. Tor kadhâng orèng pas ngoca', "Aberri' 1 juta mon èman ta' ikhlas." Bhunten, ikhlas nèka tadâ' sangkut paut èman ta' èman. Orèng aberri' nèka èman kabbhi para rabu, adâ' sè ta' èman. Dhâddhi, empèyan makè la èman, mon sè aberri' karna Allah nèka nyamana ikhlas. Sè nyamaè ta' ikhlas nèka, mon sampèyan alako kalakowan, nèka bânnè Allah tojjhuwânna, kèng marghâ manossa nèka nyamana ta' ikhlas. Dhâddhi, empèyan aberri' 1 juta, èman. Iyâ, makè bânnya' mon ta' ikhlas. Bhunten, ikhlas nèka bânnè abahas èman ta' èman. Sampèyan mon aberri' niyatta karna Allah, makè sampèyan èman nèka nyamana ikhlas. Jelas? Bi' orèng kan artè sè nyamaè ikhlas nèka ta' èman sakalè, nèka ikhlas. Bânnè para rabu. Pas tor kadhâng pas aberri', "Ya', Lè', dinah makè nèng 1000 sè pentèng ikhlas." Jhâ' 1000 abahas ikhlas. 1000 nèka èlang ta' sossa, nemmo ta' bhunga. Ikhlas nèka empèyan mon abahas 5 juta dâ' ero ikhlas. Mon 1000 empèyan, pas ta' karna Allah èpadâ'emma jhâ' la nèng 1000, jhâ' mangkèn akemmè bhâi è Mekkasân kottha nèka 2000. Akemmè 2000, yu. La ngoddhi empèyan akemmè majâr 1000, mon ta' rowa akemmè saparo, ya. Apa tanggi, Ka'? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ah, bâdâ terro kadhâng. Dhâddhi ikhlas nèka. Bânnè karna Allah, karna orèng. Bâdâ orèng nyombhâng ka masjid, èomommaghi. Sumbangan kemarin 500.000 dari Bapak Ahmad. Pas nyambi dâri bâbâ, ta' ikhlas jâ, Lè'. Nyamana kabâlâ Ahmad, ya. Ajâ mon nyamana kabâlâ kèng terro ètemmo jâ' aberri', ta' ikhlas, jâ. Sumbangan kedua 200.000 dari Bapak Misnaji, ta' ikhlas kèya jâ, Lè', èko. Misnaji, èko berarti sè aberri' kèng terro èalem ajâ. Sumbangan ketiga dari hamba Allah, 50.000, tidak mau disebut namanya. Ah, jâ ikhlas jâ, Lè'. Ajâ berarti teppa' aberri' bânnè kèng karna terro èalem, kèng lakar terro nyombhângnga ongghu karna Allah jâ, Lè'. Ajâ kennèng conto jâ, Lè'. Tao jâ', sapa cangkagghâ jâ, Lè'? Ajâ engko' jâ, Lè'. Sara'an bân sè 500 ghi' buru ro, Ka'. Dhâddhi ngabâlâ nyama bân ta' ngabâlâ nèka adâ' sangkut paotta bân ikhlas. Mon niyat sampèyan aberri' kèng karna Allah, makè nyamana èkabâlâ nèka ikhlas. Makana lebbi mangkèn kan serrèng madâpa' para kèyaè. Mangkèn nèka ghulâ bân ajunan ngalako kalakowan bhâghus nèka jhâ' tek-ngètek. Ta' napa papeddhâng, sè pentèng sampèyan karna Allah nèka ikhlas. Karna mon pas mangkèn nèka para rabu, pas kalakowan bhâghus tek-ngètek, ta' ikhlas, mon èpapeddhâng ta' ikhlas. Maka ghu'-lagghu' sè èpapeddhâng karo kalakowan jhubâ'. Sementara mangkèn, azina nèka mangkèn èpatao. Bhender? Maksiat aurat mangkèn èpapeddhâng, bhender? Sapa sè ta' tao mangkèn penjaga toko Madura baju kuning? Apa padâ nyongngo' èko jhâ' ghulâ padâ andi' HP? Apa mangkèn ghân mokka' Facebook bhâi, Ka', pas èghèsèr ka attas, haram pokang car-kalajâr kantona. Yâ enjâ' mon teppa' ka ghulâ langsung ètotop. Labângnga kamar, dhâddhi enjâ'. Mon bâdâ ghulâ atanya, "Walid na' Dewi boleh?" Dâ' iyâ. Sapa sè lo' tao mangkèn? Jhâ' nèka mangkèn sè bâdâ nèka, lè. Mon pas kalakowan bhâghus nèka para rabu mangkèn ètek-ngètekkaghi, pas kalakowan jhubâ' sè èpapeddhâng, maka mon nèka ètorot ghu'-lagghu' adâ' sè arkabhâghusân kajhubâ'ân sè èpapeddhâng. Torè, pabhâghus. Bân bhâghussa sampèyan jhâ' tek-ngètek ma'lè dhâddhi syiar, karna mangkèn amaksiat ampon èdhâng-papeddhâng ma'lè seimbang antara bhâghus bân jhubâ' peddhâng dâ' ka masyarakat, sehingga mon bhâghus nèka èpapeddhâng, makè ta' nyoro kaulâ bân ajunan mè' pola ètendhâ bi' orèng laèn. Amin, ko, Ka'. Cengngeng. Yâ, enjâ' pasasowai, mon è attas semangat, è bâbâ semangat kèya. È attas la aghujeng dâgâ mello, è bâbâ cengngeng. Terakhir. Iyâ, mayu. Adâ' sajjhâm la. Malanjut mayu noro' ka Bhângkalan. Sè terakhir, orèng sè andi' èlmo, sè ngamallaghi nèka pagghun calaka kacuali orèng sè ikhlas. Pas dhâbuna Imam Ghazali, "Wal mukhlisuna fi khatarin adzim." Kèng makè sè ikhlas kodhu tè-ngatè. Apa-napa sabâb? Karna makè ikhlas mon kaulâ bân ajunan aromasa jhâ' ibâdâ nèka samporna polana ikhlas, maka nèka nyamana ujub. Ketika ujub ibâdâ kaulâ ajunan ta' ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, mandhâr andi'â èlmo, mandhâr èamallaghina, mandhâr ikhlassa, bân mandhâr kaulâ bân ajunan tè-ngatè è dhâlem ajâgâ ikhlas, ma'lè kaulâ bân ajunan salamet. Amin. Allahumma. Pottrana ajunan sè bâdâ è As-Sunni As-Salafi, mandhâr èparèngana èlmo sè bânnya'. Amin. Pottrana ajunan sè ngaghungè èlmo, mandhâr èlmona bisa èamallaghi. Amin. Bânnè coma èamallaghi, tapè mandhâr bisa'a ikhlas è dhâlem ngamallaghi èlmona. Amin. Allahumma. Sehingga pottrana ajunan bisa dhâddhi lan-jhâlân bhâjjhrâ, dhâddhi lan-jhâlân salamet dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Sampèyan pola sala ngonjhâng. Lha, ghulâ nèka ustad. Apa kèng polana ghântheng nyangghu artis? Lha, sampèyan mon terro sè anyanyi, jhâ' ngonjhâng Kholil Yasin, ngonjhâng Halili. Mon Halili kassa' ta' ghin soro, pan neggu' mik langsung. Bawalah cintamu, berikan pada yang lain. Terlanjur sakit, hati terlanjur sakit. Ho, colo' pelka'. Wis, ayo molè. Ah, mènta apa polè? La marè èberri' kabbhi. Ka India polè. Terakhir kor sè mènta ghi, ghi. Ah, kèdingngaghi. Allah. Pèsoro jhâ' kiamat. Jhâ' la rèng acaramah pèdhân tè India, no. Apa ghulâ mon koro kèng bâburu hadis ta' èna-kèrèna. Mon ngocol, la, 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 la. Yâ la. Jhâ' tok. Yâ ta' kor la èberri' makè co'-konco', Bu. Pon. Korang polè. Ngonjhâng dhibi'. Enten bisa, ngonjhâng lagghu' ghulâ bisa. Kor sè ngonjhâng janda. Bânas, paraban. Hah, la mangkata polè helikopter aja. Allahumma sholli ala Muhammad. Sebagai kesimpulan, èbâlina polè. Dhâbuna Imam Ghazali, orèng nèka bhâkal calaka kabbhi, bhâkal maso' naraka kecuali orèng sè andi' èlmo. Ca'èpon Imam Ghazali, bhâkal calaka, bhâkal maso' naraka kecuali orèng sè ngamallaghi. Sè ngamallaghi èlmo bhâkal calaka, bhâkal maso' naraka kecuali orèng sè ikhlas è dhâlem ngamallaghi. Orèng sè ikhlas kodhu tè-ngatè para rabu, bânnè kapan ikhlas nèka langsung salamet. Karna sètan ta' kèra ambu aghudhâ kaulâ bân ajunan mandhâr salametta kabbhi. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.